vun iech hunn sech en Chicken Kiew gewënscht an ech maache mäin natierlech mat engem klengen Twist, Chicken Kiew Nuggets mat engem Kachkéis Püree. Ech brauch heifir Poulet, Mozzarellasbullen, Knuewléckbotter a Kachkéis fir mäi Püree. Ech man als éischt mol mäi Knuewléckbotter an dofir brauch ech mëlle Botter, Knuewléck a Péiterséileg. An dat zertrippsen ech elo gutt mat enger Pouz Salz. An da kann ech elo mäi Poulet preparéieren. Ech hu lo hei Blanc de Poulet an ech schneiden deen a kleng Stécker éier en an de Mixer geet. An da kënnt och nach e bësse Salz a Peffer derbäi. An da mixen ech dat kuerz. An ech mixen et och net ze vill, well ech hätt gären, dass et eng liicht Textur hält, soss gëtt et ze vill sou dense. Dir kéint iwwregens och direkt Pouletsgehacktes kafen, dat ass guer kee Problem. Ok, a lo huelen ech ëmmer e bësse Fleesch an d'Hand an ech triwwelen dat sou, fir dass et eng kleng Boulette gëtt. An an d'Mëtt kënnt dann elo als éischt e bësse Knuewléckbotter. Net ze wéineg, well do ass de ganze Goût dran. An ech maachen och nach eng kleng Bull Mozzarella dran, well déi dono sou gutt zerleeft an sou bësse fondant gëtt. Sou, an da kënnt d'Fleesch driwwer. Dann hunn ech hei sou eng Pouletsboulette, déi ech da lo gläich nach panéieren. Dat Ganzt geet iwwregens vill méi einfach, wann een d'Hänn e bëssen naass huet, well da pecht et net sou vill. A fir ze panéieren brauch ech einfach nëmmen e bësse Miel, e geklapptent Ee a Chapelure. An als éischt zappen ech all Boulette an e bësse Miel. Da kënnt se riwwer an d'Ee. An do huelen ech meng aner Hand dofir, well dat bleift meng naass Hand duerno. Dir verstitt firwat, well wann et elo an d'Chapelure kënnt, hunn ech nach eng dréchen Hand an et bleift näischt hei pechen. An da brauchen déi elo nëmmen nach am Fett gebroden ze ginn. An ech maachen och nach mäi Püree. An dofir kachen ech als éischt mol mieleg Gromperen op. An da kann ech wärend där Zäit meng Nuggets ubroden. An ech loosse meng Nuggets iwwregens ganz lues goen, fir dass se bis an d'Mëtt duerch waarm ginn an d'Mozzarella och gutt schmëlzt. Sou, meng Gromperen si mëll, da kann ech déi elo pressen a mäi Püree fäerdeg man. Dir kënnt är Gromperen natierlech och mat engem normale Stampfer man oder souguer an der KitchenAid kann ee Püree man. A bei meng Grompere kënnt da lo mäi gudde Kachkéis derbäi. An och nach e Schnatz Botter. An da ginn ech och nach e bëssen Ram derbäi, et kéint een och Mëllech huelen, fir dat Ganzt e bësse méi flësseg ze kréien. An da si mer scho prett fir z'iessen. An da si meng Chicken Kiew Nuggets scho fäerdeg. Allez, kacht weider doheem a bleift inspiréiert!